Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nentetho ephuma phaa ke kukazi ongumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ecacisa ke malunga nenye yeplayer ke the yapikwa kwi-national team yayo phaa eNaturena. Ayisingomduduzi Tshabalala kuphela ozohamba kwikhempu yabafana ngoku, uthi khona nenye iplayer ethe yabizwa national team. Lo player leyo ke nguFlavio Silva. Flavio da Silva kuthiwa umfana omdala uthole inyweba yokubizwa phaa kwilizwe lakhe iGuinea Bissau. Umfana omdala kuthiwa ke naye uzawuhamba ke ayolungisela ukudlala phaa neAngola. Emveni kokubana ke the wanikwa izithuba iKaizer Chiefs ke waperforma kumfana omdala kakuhle kakhulu. Uyawukhumbula into yokubana ke umfana omdala ukhokhele phambili ngoku ekufakeni amanqaku phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Namanqaku amane umfana omdala futhi ngokwenkangeleko ekusingathi laa ndoda isazawuqhubeleka wafaka amanqaku. Isizathu soba nditsho ndithi laa ndoda izawuqhubeleka wafaka amanqaku, uFlavio Silva wathi xa ethetha phaa uKaizer Junior Motaunga ebuzwa phaa malunga noFlavio Silva, wathi yena uFlavio Silva akathengelwanga enye into phaa yiKaizer Chiefs, akathengelwanga into yokubana apase kakuhle, akathengelwanga into yokubana ke abe nezitayela thwase sizihlwele onwabisa abantu. Thengelwe into yokubana adile nokufaka ibhola emnatheni kuphela. Uyabonakala ke uba kwiposition right ngexesha le-right uhamba nebhola uFlavio Silva, ilihlo lakhe njalo lisebholeni. Ukuba ibhola ithathwe yafakwa phezu kuSereno, uhamba nelihlo ebholeni kodwa azipositione kwindawo e-right, indawo iqonda into yokubana laa bhola izawuhamba ihambe iyolenda kuyo. Qho ubukuqaphele kakuhle xa eya ebhokisini uFlavio Silva uya kwiposition e-right, akaphaphatheki nje ibhola ithi se-left umbone naye phaphatheke ebheke left. Once ibhola ibona uba iya left iyawudibana phaa noVelebhayi, ispeed asithatha okanye irun ayithathayo uleqa ngaphakathi ebhokisini, uyayazi apho lo bhola izawulenda khona. Nyani ibhola ifike ilende kule ndawo kuyo, athatha kololo umlenze ayifake emnatheni. Ngumsebenzi ke lowo ke westriker. Noba ke bangabhala ntoni, bangathetha ntoni ke abagxeki bembutho zabagxeki, kona uSilva uzawuvala abantu abaninzi imilomo, ngoba umcimbi wakhe uwenza nje lula ukufaka ibhola emnatheni. Umfana omdala ndake ndatsho ke ndathi mabangamjaji ngeza metshi bezidlalwa phaa kwelaa xesha iKaizer Chiefs ke ibiseHolland yotreyina, babe besithi ke abaziyo abazinkcukacha bathi hayi saa striker sisibonile ngathi ke nguMbombayi, ayiso striker sasithathwe yiKaizer Chiefs. Ndabe ndiqhubeleka ndisithi thina simbukele zonke imetshi uSilva ebezidlala kwelaa lizwe bekulo, negoals ebezikora uDa Silva kwelaa lizwe bekulo. Sathelekisa neligi yalapha eMzantsi Afrika, sabona into yokubana uSilva uzawuhamba yedwa apha eMzantsi Afrika ekufakeni amanqaku, ngoba sijonge thina indlela ebeyiphefuma ngayo kulaa team efaka ngayo ii-goals. Sabuya sathelekisa ii-defenders zalapha eMzantsi Afrika, sathelekisa umgangatho weligi yalapha eMzantsi Afrika, saphinda sathi awunothi iligi yalapha yayikhontrolwa nguMonology Msona esuka eZimbabwe. iZimbabwe ayinaligi ingakanani, kodwa uMsona wafika iligi yalapha eMzantsi Afrika wayenza yancinci kakhulu. Beyintoni ke yena ke uDa Silva? Abantu abaninzi ke bathanda ukugxeka bengaqwalaselanga umcimbi womntu. Before umgxeke umntu kawuzinika ithuba umqwalasele, ngoba ndiyilumkele mna into yokubana ndikhawuleze ndibeke ilitye phezu komntu. Umntu kufuneka uqala umnikeze ithuba elide umbukele, uzokwazi into yokuba noba uyagxeka nabantu batsho babona uba unyanisile. Nathi kudala simbona loo nto uba wenza ngolu hlobo. Awukwazi ukuthi umntu enze iphutha namhlanje, kusasa sokhwela phezu kwakhe sowuthetha amagama angangawo, ngoba kusasa uzophinda laa mntu enze kakuhle. Itsho ke loo nto uSilva kumfana omdala ke ubiziwe phaa kwiqela lakhe laseGuinea Bissau, uyodlala khona kumfana omdala. Uthe watsho wafumana inyweba yokubizwa phaa kwilizwe lakhe umfana omdala. Kunjalo ke baphulaphula kuthiwa ke yonke ke loo midlalo yawudlala before iKaizer Chiefs ke qobisane phaa neqela ke lapha Egypt kwimidlalo ke group stage the CAF Confederation Cup ke baphulaphula ke injalo. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani malunga noDa Silva. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.